Herkese merhaba. Torteksel Bilgi Teknolojilerinden Haşim ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere network kablosunun yapılışını, renk sıralamasını ve hangi malzeme ile yapıldığını tanıtacağım. İlk olarak şöyle göstereyim sizlere. RJ45 ve RJ11 çakma pensesi. Bunu internet üzerinden satın alabilirsiniz veya elektronik shoplardan. Üzerinde RJ11 ve RJ45 bulunmakta. Ayrıca kablo kesme aparatı da bulunmaktadır. Sizlere ben göstereceğim nasıl yapıldığını, renk sıralamasını. Şöyle başlayalım. Elimde Cat 5 bir kablo var. Şöyle uçlarını açıyorum. Evet, burada önemli olan hepsini birbirinden güzelce ayırmak. Hepsini ilk önce birbirinden ayıralım. Ayırdıktan sonra burada önemli olan network'ün çalışabilmesi için bir renk sıralaması var. Renk sıralamasını da sizlere göstereceğim. İlk olarak turuncu beyaz turuncu, turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, son olarak da kahverengi beyaz kahverengi. Tekrar söylüyorum. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi. Yaptıktan sonra tekrar göz atın. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi. Bunu yaptıktan sonra kısaltabilirsiniz veya ilk önce de kısa kesebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu çakma pensesi üzerinden de kesebilirsiniz. Kestikten sonra bir defa kontrol edelim tekrar. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi. Sonra burada önemli olan yine RJ45'e bunu takarken kabloların yer değiştirmemesine dikkat edin. Taktığınız zaman bastırabilirsiniz. Kablo içerisine girecek. Şöyle göstereyim. Ve taktıktan sonra burada RJ45 bölümüne takıyorsunuz ve bastırıyorsunuz. Ve bu oturuyor. Bayağı da sağlam oluyor. Çıkma gibi bir şansı yok. Bu tarafını da yapalım. Aynı şekilde. Kabloyu açıyorsunuz. Ayrıca bu kabloların ucunu açmanıza gerek yok. Hani bakırın çıkmasına gerek yok. Aynı şekilde burada kabloları ayırabilirsiniz. Ayırdıktan sonra renk sıralamasını tekrar yapalım sizlerle.
İlk önce dediğimiz gibi turuncu beyaz, turuncu, turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi son olarak. Bunları yan yana getirin, kontrol edin. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi. Yaptıktan sonra dediğim gibi RC45 çakma pensesinden kesebilirsiniz düz bir şekilde. Kestikten sonra RC45'imizi dikkatli bir şekilde yönleri değişmeden içerisine takalım. Taktıktan sonra kontrol edelim temas ediyor mu diye. Dediğim gibi bakırını çıkartmanıza gerek yok. Bakır çıkmıyor bunda. Taktıktan sonra RC45 kısmına takıyorsunuz ve bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra zaten kendisi otomatik oluyor. Ve network kablosu hazır. Kullanabilirsiniz. Dediğim gibi renklerine dikkat etmeniz gerekiyor. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi. Taktıktan sonra kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıdan yorumlar kısmından yorum yapıp geri dönüş alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.